Nir malä kɛ nhiam kä naath tin ba ruac mɛ ba jɛ liŋ. Kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ banɛ ruac kɛ kui̱ min ci tuɔɔk rɛy wec kä South Sudan. Ca lat ɣöö ca bo̱o̱th luaak Kuɔth kiɛ pastor luaak Kuɔth kä Catholic ca jɛ yiɛn kɛ ɣöö cɛ tɔ̱ɔ̱c kɛ dhɔl da̱ŋ rɛw ti la dhɔl ti te rɛy luaak Kuɔth kä Catholic. Go̱r ɛn ɣöö ji̱n nyuak naath in kɔ̱kiɛn kä mi ji̱ ram mi jadid kä jɛn channel ɛmɛ dee ji̱ jiök ɛn ɣöö ji̱n go̱r ɛn ɣöö bi cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ Nuer Online TV. Banɛ ruac ɛn banɛ jɛ kuɛn kɛ duɔ̱ɔ̱p dan cɛ tuɔɔk kɛ jɛ rɛy wec kä South Sudan, cɛ tuɔɔk i̱di kiɛ ŋu mi ci rɔɔdɛ la̱t, banɛ jɛ cu liŋ kɛɛl. Ku subscribe ɛn tämɛ ɛ ŋot kän kɔn wee rɛy lɛr kä mɛn banɛ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛn walɛ ɛ cäŋ kä 1 kä pay 3 ruɔ̱n 2024. Banɛ lɛr mɛ banɛ jɛ cu liŋ ɛ gua̱a̱. Ce̱tkɛ mɛn cia liŋ kä thɛnydɛ gua̱a̱th ɛmɔ, ca lat ɣöö ci bolisni kä Aweil, cikɛ pastor luaak Kuɔth kä Catholic, ci kɛn ɛ yiɛn. Ɛn kɛn polisni kiɛ ji̱ kumɛ tin te rɛy wec kä Aweil kä South Sudan, ci kɛn pastor luaak Kuɔth kä Catholic ci kɛn ɛ yiɛn kɛ kɔr kä mi ca jɛ käp ɛ tɔ̱ɔ̱cɛ kɛ dhɔl da̱ŋ rɛw ti la lät kä altar kiɛ rɛy luaak Kuɔth Catholic rɛy wec ɛn wi̱ni. Kɛn dhɔl da̱ŋ rɛw ɔ tɔ̱ ti kɛl kɛ run da̱ŋ 11 kä ti mɛn dɔ̱diɛn kɛ run 13 ca jɛ lat inɔ. Kɛn dhɔl la lät kɛn lät luaak Kuɔth kɛɛl kɛ jɛn pastor ɛmɔ. Ɛn pastor ɛmɔ ɛ raan rol mi dɔ̱diɛn, ci raan Africa ca jɛ lat inɔnɔ. Kä jɛn bä lätdɛ duer mi ci rɔɔdɛ lot kä raan luaak Kuɔth. Ciɛ lat ɣöö kɔn ca kɛ yɔ̱t kä kɛ ɣöö ci nɛy ti ŋuan luaak Kuɔth, ci nɛy ti ŋuan luaak Kuɔth Catholic kä Nyamlel Mak tiath kɛ jɛ kä da̱k kɛ jɛ kä go̱rkɛ näk pastor mi ci gaat ka̱n ca ruac ɛmɔ ca jɛ lat. Ca kɛ yɔ̱t kä ɛn ɣöö da̱k kɛ luaak Kuɔth kä Nyamlel, cua kɛ cop kä cua kɛ raan Kuɔth ɛmɔ kɛp, cakɛ jɛ yiɛn, ca gɔany ɛn ɣöö cɛ mi jiäk lat cɛ dhɔl da̱ŋ rɛw ti la dhɔl luaak Kuɔth ti la kɛn lät kɛɛl, cɛ kɛ tuac, ti la kɛn lät kä altar kiɛ gua̱thdan ɛn la bo̱o̱th palä la kɛn lät thi̱n, wa kɛn kɛ yup kuakni luaak Kuɔth kiɛ yup kɛn bo̱o̱th. Ɛn ɛmɔ ɛ kɛl mi jiäk ɛlɔ̱ŋ rɛy wec ɛn wanɛ mi cɛ ji̱ wi̱c lɔcdiɛn waŋ kɛ jɛ, ɛ ruacdan ɛn ca lat kɛ ɣöö ci jɛn ramdan la pastor cɛ tɔ̱ɔ̱cɛ kɛ dhɔl ti la dhɔl ci mɔ a gua̱a̱r. Ca ruac mɔ ca jɛ lat ɛ Captain Guɔt, ram kɛl kä di̱t luaak Kuɔth Catholic kä Nyamlel mi cɔal Abraham Kur Kuɔl Dit, cɛ ruac mɔ cɛ jɛ lat kiɛ cɛ jɛ ŋɛth. Ɛn nɔmɔ cɛ tuɔɔk puc ɛn ɣöö ca pastor yiɛn, ɛn pastor mi cɔal i̱ Cletus, mi raan rol mi dɔ̱ŋ. Ca kɛp ɛ däman dhol mi la bi̱i̱m jɛn i̱ ciaŋ kɛ ɣöö diɛw jɛ ɛn ɣöö dɔ̱ŋ la wut ɛmɔ la tɔ̱ɔ̱cɛ kɛ dhɔl. Duundɛ ɣöö diɛw kɛ jɛ ɛn ɣöö ciɛ jɛn cäŋ ɛn nhiam kä jɛn pastor kɛ ɣöö bɛ la̱t mi ce̱tkɛ nɔmɔ bɛ jɛ la̱t. Ca ruac ɛmɔ ca jɛ la̱t Abraham Kur kɛ kui̱ ri kɛ mi naan ci tuɔɔk rɛy wec ɛn wi̱ni. Ciɛ lat ɣöö kɛn dholi tɔ̱tɔ̱ ca kɛ naŋ duel wal kɛ ɣöö ba pua̱nykiɛn ba kɛ wä thɛm rɛy wec kä Aweil mi gɔw kɛn kɛ ɣöö cu wut ɛmɔ cɛ kɛ kɔr kiɛ cɛ tɔ̱ɔ̱c kɛ kɛ. Ɛn ruac ɛmɛ ca jɛ nöŋ kɔn ɛ Bia Kɛl Media kä Facebook page diɛn mi go̱o̱r jɛ deri kɛ wä jek ɛn wi̱ni. Ɛn mi lat kɛ mɛ gua̱a̱th ɛmɛ cɛ tuɔɔk guäth ti ŋuan ɛn ɣöö Catholic pastor kiɛ lɛ gɛn a tɔ̱ɔ̱c kɛ dhɔl in tiani. Nɛmɛ mi ŋa̱ckɛ ɛlɔ̱ŋ rɛy wi̱i̱n ti ŋuan. Duundɛ ɣöö ca jɛ kula ŋa̱thkɛ ɛn ɣöö lät kɛn lat mi ci nɔmɔ ɛn ɣöö dee wut dara tɔ̱ɔ̱c kɛ dhɔl kiɛ kɛ wut, nɔmɔ ka̱n ɛ ŋa̱c. Ɛn täämɛ jɛn ci tuɔɔk rɛy wec kä South Sudan ɛn ɣöö ci Catholic ni kiɛ kua̱rkiɛn cikɛ tɔ̱ɔ̱c kɛ gaat ti tiani ti ram kɛl tëëkɛ run 11 kä ram dɔ̱diɛn tëëkɛ run 13. Nɛmɛ ɛ wa mi ciaŋ mi tekɛ kɛ nɛy ti kɔn ila Catholic ni duundɛ ɣöö mi ka̱n kä ka̱p thi̱n cikɛ na lat ɛ ruac ɛmɔ. Kä ca jɛ ŋa̱ckɛ. Duundɛ mi ca kɛ ka̱p thi̱n la jɛ ŋa̱ckɛ min jiäkädan lät kɛnɛ kä gaat tiani. Ala kɛn kɛ gɛyni kiɛ kɛ naath ti mɔ la tɔ̱ɔ̱c kɛ wuni. Duundɛ cikɛ na lät na kiɛ cikɛ na go̱r nɔ bi kɛn a lat. Kɛ ɣöö kɛn Catholic ni tha̱a̱ŋdiɛn te kɛn kɛ nɛy ti cɔal la cɔal kɛ sister i̱ kiɛ nɛy kiɛ mɛn ti ci tɔ̱ɔ̱c kɛ wuni. Kä kua̱ckɛ jɛ mi la kɛn a tɔ̱ɔ̱c bä kɛ na kiɛ ci kɛn tɔ̱ɔ̱c kɛ na. Kɛ nyɔk bä, rɛy Catholic bä, nɛy ti kɔn la wuni tin cia tɔ̱ɔ̱c kɛ mɛn bä. Ɛ kɛn nɛy tin kɔn tin kulɛ tɔ̱ɔ̱c kɛ wuni lo̱ kɛn kɛ nɛy ti cual kɛ gay. Nɔmɔ ruac mi ca lat mi ci rɔɔdɛ lat ɛn tämɛ rɛy wecä kä South Sudan kä Aweil, rɛy luaak Kuɔth Catholic Church. Ca wut ɛmɔ ca lat ɣöö jɛn ca jɛ yiɛn kɛ ɣöö jɛn cɛ dhɔl ti tuani ti ram kɛl run 11 ram kɛl run 13, cɛ tɔ̱ɔ̱c kɛ kɛ, wa ca yiɛn ram ɛmɔ. Go̱rɛ ni ɣöö ji̱n bi jɛ nyuak nath tin kɔ̱kiɛn kɛ latdɛ ca latdɛ kɛ nɛy ti̱ti̱ ti la ji̱ Catholic Church. Mi jɛn ciaaŋdiɛn nɔnɔ kä cɛ jiääk go̱rɛ jɛn ɣöö kɛn dee kɛ luɔc wi̱i̱diɛn gua̱thdan bek thi̱n. Ɛ jɛ lɛ dan ban liŋ jɛn gua̱th mɛ nyuak nath tin kɔ̱kiɛn ban lɛn jɛ kä mi dɔ̱diɛn ɛn bia tekɛ mal.